Gorngv mbuo muoz-doic, ih hnoi norm clip naaiv yie aengx tov zuiz faaux guaix YouTube mingh mbuox taux mbuo yietc diuh ndie, mv diuh se heuc zoux sai ndapv. Mv diuh nor se yietc diuh ndie maaih camv norm dorngx maaih oc. Mv diuh ndie naaiv se ninh nyei leiz se wuov gan zengv ga'ndiev ndau mingh hnangv, wuov gan guaax ndau mingh horh. Mv diuh oc mienh muoz, mv diuh se heuc zoux sai ndapv oc. Ih hnoi naaiv yie gorngv daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv dongh mv diuh heuc zoux sai ndapv naaiv oc. Naaiv mbuo meih mbuo liemh nzoih muoz-doic mbuo duqv buatc ninh nyei biangh hnangv nor deix oc. Sai ndapv nyei biangh se nor deix yangh. Liuz caux zengv ninh nyei wuov guaengv hnangv nor deix naaiv, mienh muoz, guaengv naaiv, ninh nyei normh se hnangv nor deix oc. Normh se yiem yietc norm mborqc naaiv, yietc norm guaengv nyei mborqc ninh cuotv i kuaaiv normh. Liuz ninh normh se sepv nyei oc. Sepv nyei caux zengv ninh maaih bi nyei, guaengv maaih zengv bi faix. Liuz normh se nyaah nyaah nor oc. Naaiv mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc, nzunc baav yie norm camera ziux daaih ninh maiv nangc zien. Mbuo maiv nangc buatc ninh normh nyaah nyaah nor. Guaix gu'nguaaic normh minc yaac guei maaih bi, normh ndiev yaac maaih bi oc. Mbuo hluo haiz sepv nyei. Ninh nyei normh faix hnangv. Maaih wuov, naaiv longc duqv yietc norm buoz-ndoqv nyungc hnangv. Naaiv longc duqv norm buoz-ndoqv duaan wuov nyungc ziangv hnangv. Ndaauv nor ninh aengx ndaauv deix nyei oc. Yietc buoqv se ninh nyei biangh naaiv yangh nyei. Biangh yangh nyei naaiv. Hnangv nor deix yie gorngv daaih bun mbuo hiuv duqv ninh nyei eix leiz se fungc nor hoz daaih mbuo mingh hnangv norm dorngx buatc nor se mbuo hiuv duqv dongh mv diuh se heuc zoux sai ndapv. Mv diuh naaiv ninh maaih jaax-zinh la'sic camv tengx mbuo zorc baengc nyei gauh. Gan zengv wuov y học cổ truyền nor se dongh mv diuh naaiv se yietc diuh ndie ninh gaam nyei. Liuz ninh aengx sui nyei oc, gaam nyei sui nyei, yaac aengx laangh nyei. Diuh se yietc diuh ndie-laangh oc. Yietc diuh ndie-laangh caux zengv wuov mbuo yietc diuh ndie-hnopv, yietc binc ndie-laangh binc ndie-hnopv. Naaiv tengx duqv mbuo la'sic camv, yaac tengx mbuo jaiv nqaatv lorz hlaaix. Hnangv yie gorngv taux, yie bieqc taux ninh nyei jaax-zinh zoux ndie nyei gauh, zorpc haaix diuh ndie daaih mbuo nongc, mbuo fungc nor nongc nor, yie gorngv daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo hiuv duqv. Diuh sai ndapv naaiv se hnangv mienh gorngv nor wuov mbuo ba'laqc yuoqv cung, mbuo nyei sin, mbuo nyei sin yuoqv cung gorm cung nor meih mbuo dorh diuh daaih nongc. Meih mbuo dorh naaiv yietc nanv nyungc aqv, gaeqv yietc nanv nyungc, meih mbuo nzaaux, nzaaux nzengc daaih, meih mbuo zoux nongc wuov maix, meih mbuo guinh daaih, zorqv ninh wuom daaih hopv, zorqv ninh wuom daaih hopv, fai se meih mbuo dorh daaih nyanc, nyanc nyiemz yaac duqv. Diuh naaiv mbuo nyanc duqv benx nyei oc. Beiv duqv ndau wuov, yiem ndau, yiem ndau naaiv ninh mbuo fuqv ndie maiv fuqv oc. Sui sui nor, aengx gaam gaam nor, yaac aengx im im nor dongh diuh naaiv. Naaiv mbuo nyanc duqv benx nyei, mbuo zorqv daaih hnangv deix nyanc se yietc diuh ndie tengx mbuo zoux ndie-laangh oc, diuh naaiv. Aengx da'nyeic nyei, mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo nyei sin ba'laqc sieqv cung, mbuo sin sieqv cung nor mbuo dorh naaiv daaih, mbuo daaih buov hopv, buov hopv oc. Naaiv buov hopv naaiv yaac yaauc. Liuz aengx caux zengv mienh gorngv ndau wuov mbuo, mbuo nyei, mbuo nyei sin aqv, mbuo nyei gu'nguaaic nqorngv wuov douc aqv, ninh butv diuh mueic, ninh butv pokc, ninh omx, ninh cuotv nongc nor, meih mbuo dorh diuh daaih nongc, dorh daaih buov daaih hopv. Meih mbuo dorh diuh caux diuh, wuov diuh lai-maaih, meih mbuo buov daaih hopv, yietc hnoi hopv i nzunc. Liuz cuotv liuz nor se meih mbuo dorh diuh daaih, ndau wuov, meih mbuo gaeqv naaiv daaih nzaaux nzengc liuz, meih mbuo dorh mingh mborqv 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 daaih biou zengv, biou zengv ninh wuov norm dorngx wuov, ninh nyei jangx zueih wuov norm dorngx wuov, fai se jangx diuh mueic wuov norm dorngx wuov. Meih mbuo gunv hnangv deix zoux, zoux liuz camv nzunc nor se ninh se longx aqv. Diuh mueic zungv maiv haih cuotv aqv. Aengx maaih yietc diuh hnangv wuov mbuo mienh sieqv mienh, mbuo nyei nyorx, mun oc, nyorx mun ấm. Weic wuov mbuo zingh dorng uix gu'nguaaz faix oc, mbuo nyei nyorx ninh cuotv mv duqv daaih ninh zoux mbuo nyei mun ấm aqv nor, se meih mbuo dorh diuh daaih nongc oc. Meih mbuo zorqv naaiv nongc ga'naaiv nyiemz 20 nqaam wuov nyungc, meih mbuo nzaaux latv si nzengc nyei, liuz gunv mborqv daaih, zoux daaih biou zengv, biou zengv nyorx oc. Yie zungv maiv haih gorngv fu norm lorz mv buatc gorngv ninh nzueic aqv. Zinh ziangx hiuv duqv se nyorx hnangv meih mbuo daaih biou zengv naaic norqc dorngx yietc hnoi meih mbuo gunv biou i nzunc nor oc. Yietc nzunc meih mbuo biou yietc norm ziangh hoc hnangv, meih mbuo maiv duqv biou camv. Biou camv cung nor dangh ninh haih huv, weic zuqc naaiv ninh zoux ndie henv nyei, nor meih mbuo maiv duqv biou camv, maiv duqv biou ziangh hoc lauh. Meih mbuo yietc hnoi meih mbuo biou i nzunc aqv, se yietc nzunc biou yietc norm ziangh hoc nyei hnangv. Hnangv nor deix. Liuz aqv, aengx taux haaix dauh mienh muoz mbuo nyei, gorngv mbuo nyei yie mbiou mun oc. Mbuo nyei yie mbiou mun nor, meih mbuo dorh diuh heuc zoux sai ndotv naaiv. Meih mbuo nongc naaiv 30 nqaam caux zengv wuov diuh lai maaih 20 nqaam caux wuov tangh zeih miev, tangh zeih miev 20 nqaam caux gamh cuv 16 nqaam, meih mbuo yietc zungv dorh daaih buov daaih hopv, yietc hnoi hopv i nzunc. Yietc hnoi hopv i nzunc. Liuz aengx yietc diuh haaix dauh mbuo mienh muoz mbuo butv yangh baengc oc, butv yangh baengc meih mbuo nongc diuh oc. Naaiv gorngv daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo ziangx zeiv oc. Haaix dauh mienh muoz mbuo butv yangh baengc mbuo nyei sin, mbuo nyei buoz, buoz-zaux hmien ninh latv si yangh aqv nor, meih mbuo dorh diuh daaih zorpc zengv diuh kim ngân hoa 20 nqaam, caux diuh naaiv diuh sai ndotv naaiv 20 nqaam, caux zengv gamh cuv 12 nqaam aqv, meih mbuo dorh daaih buov daaih hopv. Meih mbuo an 300 mililít wuom wuov nyungc aqv, an daaih buov taux haaix zanc ninh zengc daaih wuov 100 hnangv. Hnangv da'beiv mbuo, da'beiv taux aqv, mbuo an 3 yienv wuom oc, 3 yienv wuom se 300 aqv, mbuo buov daaih zengc 1 yienv hnangv, ninh zengc daaih 100 mililít hnangv nor, meih mbuo ziouc dorh daaih hopv aqv. Yietc hnoi meih mbuo buov yietc nzunc hnangv nor deix, nor se zoux daaih hopv i nzunc. Meih mbuo zoux daaih hopv i nzunc. Hnangv deix gunv hopv yuonv yuonc nyei yiem naaic yietc hlaax nyieqc hnangv, se fungc gorngv nor wuov mbuo nyei hlaan zungv yaauc, mbuo nyei yangh baengc zungv ndutv, mbuo nyei sin zungv haiz heng nzengc, caux zengv mbuo nyei hmien zungv haiz nor wuov siqv nzengc aqv oc. Naaiv se dongh diuh naaiv, diuh se heuc zoux sai ndotv naaiv. Naaiv oc. Aengx caux zengv nor wuov mbuo mienh, mbuo fu'jueiv oc, mbuo fu'jueiv a'kangv cuotv pokc hnangv butv laaix nor wuov, fu'jueiv faix wuov nor meih mbuo dorh diuh daaih, meih mbuo nongc 20 nqaam aqv, meih mbuo buov wuom daaih tengx fu'jueiv nzaaux sin oc. Yietc hnoi meih mbuo nzaaux yietc nzunc hnangv, meih mbuo gunv nzaaux yuonh deix nzaaux siec hnoi, nzaaux yietc norm liuz-baaix nor se wuov ninh longx aqv. Naaiv se fu'jueiv faix ninh a'kangv cuotv, a'kangv butv pokc wuov oc. A'kangv butv pokc wuov, butv daaih ninh siqv siqv nzengc, mbuo maiv kungx ngaih nor meih mbuo zuqc dorh diuh daaih naaiv, meih mbuo nongc naaiv 50 nqaam aqv, dorh daaih buov daaih tengx fu'jueiv nzaaux sin, se tengx duqv meih mbuo latv si yaauc oc. Mv diuh se heuc zoux sai ndotv. Naaiv ih hnoi naaiv yie daaih taux ndau yie gorngv duqv camv diuh ndie daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo yaac hiuv duqv naaiv. Naaiv buov naaiv, zuqc wuov mbuo zuqc faix fim deix, mbuo zuqc zieqv nongx deix oc. Mv buov ndie-miev naaiv mbuo zuqc zieqv nongx deix, maiv zieqv nongx dangh nzauh heix dangh mbuo zieqv dorngc ndie daaih mbuo nongc ninh youc aengx hoic zuqc mbuo oc. Naaiv yie gorngv daaih bun mbuo hiuv duqv, ninh nyei guaengv ninh cuotv bi nyei. Liuz aqv, normh youc cuotv bi, normh guaaic, normh ndiev, normh minc, normh ndiev youc cuotv bi. Normh se ninh yietc kuaaiv kuaaiv ninh ndongc duqv mbuo nyei buoz-ndoqv ziangv wuov nyungc hnangv. Liuz aqv, ninh aengx maiv naanc ndaauv oc. Naaiv mbuo mangc ninh maiv naanc ndaauv. I bung normh hlen ninh nqoi daaih ninh aengx maaih bun hnangv bun caax nor ni. I bung normh hlen ninh hnangv bun caax nor naaiv oc. Hnangv bun caax cuotv daaih benx buo kuaaiv nor, guonv se mv zeiz. Naaiv se yietc kuaaiv hnangv. Naaiv bun caax benx buo kuaaiv daaih, naaiv nyaah nyaah nor. Naaiv, naaiv se ndau wuov diuh se heuc zoux sai ndotv. Beiv duqv mbuo Iu-Mienh waac mbuo fu nor heuc oc. Yie zungv lorz maiv buatc gorngv haaix dauh mienh muoz mbuo hiuv duqv nyei nor se meih mbuo fiev nzaangc daaih bun yie oc. Fiev nzaangc daaih an zengv ndau ga'ndiev bun yie hiuv duqv camv deix. Ndau naaiv ninh maaih camv nyei oc, mv diuh naaiv ninh mbuo zuangx duqv camv nyei. Yie bieqc ndau daaih yie gorngv daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo duqv hiuv duqv. Hiuv liuz hoz daaih mbuo buatc nyei nor mbuo ganh mingh lorz daaih zoux ndie oc. Laengz zingh mbuo liemh nzoih mienh muoz guangc jienv ziangh hoc mangc, yie zungv zorqv meih mbuo nyei ziangh hoc ndaauv deix aqv. 10 lengh buon zong aqv. Zungv taux naaiv zungv dingh hitv aqv. Haaix dauh mienh muoz buatc nyei aengx fai meih mbuo hiuv duqv diuh naaiv cuotv liuz yie gorngv ninh zoux ndie nyei gauh wuov, yie gorngv daaih gaux fai mv gaengh gaux nor, mbuo liemh nzoih mienh muoz meih mbuo hiuv duqv nyei nor meih mbuo aengx caan jaa daaih bie oc, fiev nzaangc daan zeiv ndau ga'ndiev. Caux zengv haaix dauh mienh muoz meih mbuo maiv gaengh like nyei nor siev zengv zaqv norm like daaih bie oc. Yie maaih hnyouv camv deix yie ziux camv norm clip daaih bun mbuo mangc. Caux zengv maiv gaengh subscribe nor meih mbuo subscribe zaqv oc. Hoz daaih yie ziux duqv haaix norm video nor mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo se duqv mangc ndaangc jiex, mbuo hiuv duqv ndie-miev camv jiex oc. Laengz zingh mienh muoz oc. Bye bye.